Name Bhagwan kami soita. Dak rat atum kachingki kachingvai kabisar along pani samang vedetlo, athe hem arlo si chingvai chomchom pusi lamthe paklanglo. Lasi isi Rat mati man ke hong si chethan nang pulo. Halaso ahut lang thama kadokave Karbi Anglong arat ta lo chetok-etlo. Komat abang phusi labangso alam ke-ulai abang ke adai tu nang punon, komat lo labangso alam ke-ulai thule. Mo non phi kithi kejang, mo non phi ephang anta ulai longlelo, kopi apot lo non ke-ulai det ke. Komat abang phusi non ke-ulai ma labang le hadi adai pachitu na. Karbi Anglong along ke netum ne mehang theklo papan ke Honghari atum mate la Aron Barim atum ladak organization sengse pinlang. Anong pachino abang lo kala. Lake dora dor elo laso apine along ke. MA pass abang lo tho. Pada abang ses yang tang MA pass abang tho. Bang thong, bang thong, bang thong, bang thong. Oh, anak boy. Ek minute, samtau. Laso pada nang. Oh, muni pada sab sulit. Bang sulit thongkep. Oh, anak boy. Don lelo si bang boy. Lang dor lang. Yang sa kuso, yang sa ur ong, nang hijim ong. Nang ason along thek. Nang ason ase amen thek. Ne long chedan uno. Kurusar ne ka. Law and order nang pinda ke. Belek lo ke. Law and order atum ke hadak belek do. Jail do hadak atum belek. Atum kai to jail lahelo. Itum alu, oh, yang son si mo FIR pijang ke. Oh, kopi adorkar lo itum hadak ke pavan nai ke. Kami kami salah. Mo pine pine ane phone call ko. Karbi aron ke sai pute lahai atum hadak ke toi dunia drama ke. Hala Welson Tisso aphan isai aphrang tha, aphrang. Dak ka-kusor abang ha. Parong aphan ason te hai he ke. Atumi son son e methan ejon kething si kaningje. Sila. Karbi akhei aphan kepavir ya abang lo lake. Cinema, cinema, cinema rai. Arai lo cinema rai. Arai cinema rai. Arai lo. Arai non hadi, non lang nai. Non la itum atheng non nangkarjap dun, chevek ling abang nangkarjap dun abang lut long chok ren itum kelut longle peji arai de bai. Kelut long lang nai. Kelut long lang nai. Ha? Jong lo, kalu nengkam la itum ta lut dun pak na. Jongsi kelut lo puta ke lake upai avelo. Bang ason isi kelut de, kelut itum lut lo bai. Okay, okay. আপোনালোকে ভাল আছো? Lahai atum aphan pilut long chit hati. Pilut long le. Pilut long chit ha. Ni mek elang teng krang ling ni. Pilut long chit ha. Chehang et. Chehang et lo. Hello, hello. Chehang et. La, dolo ke yo la. Full video la. Welson Tisso aphan isai ke phiri dei, Welson Tisso aphan. Ada apa Tisso aphan isai phiri dei. Lapen ha chepangkling, chepangkling kelak lak ta pi aphansi social media along paklanglo. Ha Karbi Recho ta personal kelang sila ketok ma. Ma personal alam lo ketok ma ho. Karbi Recho hin ketok ma. Jun nong leder ho. Guli mati, aron abang ke Jharkhand ke ta simi mati ho. Jharkhand ke simi choman da lo. Karbi Recho aphan dongthip abang lo la. Pini ne damde ta penap damle ko la. Agak. নিজৰ নিজৰ মানুহৰ ভিতৰত General Court along ke applicable kali. Karbi Recho aphan dak Rong Aram Rongbong along. Neli Rong Aram Rongbong Karbi Recho pu alangli chubai alam si nangli dan telephone pen nangdunlo. Labangso aphuthak nangli ke aron along tame nangli expert abang pu. Neli lasi recho than, recho aphan kosorlo non. Ne kosorlo netum. Bisar non pulo alangliphan. Rong asar aphan, habe aphan, recho aphan arkanjet si keklem alangli. Alangliphan bisar nangji pulo. Amen ne pu ingtungte, ne inghut ingte terbangji mene pu ne, amen ta pu ingtungte. Social media along kejum top je la, Tisso asangho, alangli ta mek langno no langno pu aphuthak do lasi pini laso kabisar along lahai alam klangpon ma? Klangkle labang ke, ajahak atum pulo pu keikei lo, seta netum labang ke pu ingtungtedetlo he labang ke. Nelitum alangliphan personally kelang select kalidet ke. Nangli matha ma je alangli ke kurusar, Karbi kurusar amei along alangli kongchunbang. Alangli isi akhei along isi ajutang aphan kepangtui aphan ma. Mate alangli kopi akam si kamathalo alangliphan nangchot. Neli chinidundedetlo aning, alangli ning ke neli chinine, mat tong ke hoilo ne, kopi tong ke klemlo ne, neli ke churidunde la yo akam ke. Pini abang ke ladak Rong Arak along an inut Welson Tisso alangli dak lamhoi nangpilo pulo. Sitame dak recho pensi pangdakdetlo pini, ladak abang ke pini abang ke kangsai abang ke pavedetlo. Kachepaking pulo. Kachepaking pu along abang ke Welson Tisso abang chokchedetlo pusi alam abang nangklanglo. Lasi rat atum abang aning samsedetlo. Athema Welson Tisso abang mane amethang abang kachepakingji aphan aning hanghe. Non anta amethang abang choklim pusi kachematha. Lasi rat atum abang ke ha aning kipung, aning jangjelo, alangliphan abang ke rat athengno si, media athengno si, diya chohang nangji pusi rat abang ke ningje ronglo. Lasi nelitum pini labangso akangsai along abang ke, itum kethekdam long, kachinam teng pulo tangte. Ilitum arecho abang ke un-an kepangsam aphan alangli bor-ilo. Athema pini abang ke J.I. Kathar aphan thang ado abang theklongle pusi alangliphan ta ningjelo. Laso pen apot nelitum ano abang ke recho aphan abang ke itum ning ingsamlo. Lapen ke dak habe bin pon ning ingsamlo. Te puvoiphit seta la Welson Tisso abang Alangli methang aphan kechokche chetheklonglok seta akechokche pu alangli abang che-admit ingtungte. Labang ke rat atum abang aning samsidetlo alangliphan abang ke. Lasi nelitum kachiningri ke lahelo. Alangli kedamtang arni alangli kechokche pen apot pini Karbi Anglong arat aphan ahur pachudut mate pahuri sai nongno kevan Karbi akhei aphan lapuson abangphu aphan abang ke nelitum abang ke ning samsidetlo, pen Karbi akhei ta ning samsidetlo pusi pini alamthe abang nangklangroklo. Pini penang an arat atum dak nangchetongdunlo. Alangliphan abang ke recho pen sitame angko ingsai thu nangji pu alamsi alam abang nanglelo. Lasi alangli recho athengno tame, rong arak athengno tame alangli abang ke diya chohang nangkokpo. Lasi non media hoi pen neli Karbi Anglong arat aphan kachiningri kangtung abang ke lahelo. Ilitum akhei angbong madu sitame lapu thangbak bi alam pen, mane akenangsot alam kavli pen social media athengno vangver, chipuver abang ke lake chokche lake ington nangji lake. Kedamtang arni itum theklonglo ke di, la Welson Tisso abang ke J I Kathar inut kethekser abang, inut IAS officer, labang ke non APHLC apharman alangli inut candidate. Alangliphan chingkilo, voice recording lo, so voice recording nangkok social media along luthuplot. Alangli methang aphan kopilo kachematha ke. Alangli ingtuipiklo pu tong kachematha ma, mane thekpiklo pu tong kachematha ma. Alangli abang ke kachependakdunthu abang ke MA pass pu ta chipudunthulang. Alang MA pass kali lake rat theklong pronglo. Oh, abe hala abang ke neli kipudamji ning hanghe. Tevoiphit seta alangli lapuson kachependak amethang aphan kirung kachepangtui abang ke lake chokche lake. Alangli jongsi aman apeng nangji pu ta alangli kam keme klemnon. Rat atum si alangliphan aman apeng pipo ke. Di amethang churi te nangne ke. Amethang ade angtur pen chiru nangne le. Bang le peru nang. Kali ma di. Amethang ade angtur pen chiru ke lake rat maning samse. Oh, rat atum jongsi chirolo pute lake memu choji kali ma kalang. Lasi non alangli Welson Tisso ke amethang aphan chiru re asonsi itum thekdam longlo hedi. Lasi kedamtang la social media along ta J I Kathar akehai pen kachingki alam ta alangli aphoto ta mapla chevik sui aphoto pu J I Kathar aphan ma rat atum karchu aphoto along pache, pene paste dunsi rat aphan paklang mati. Lasi labang ke hedi netum ning ta ingsamse laso abang ke. Ning samse asap ning se. Athe alangli inut itum theklonglo kedamtang arni ahut ta. Inut kechok, alangli kechokche akam keklem pen apotsi alangli jail le donang mati di. Lasi lapuson abangphu si pini dak rong arak along lamhoi nangkipi pu abang ke lake netum asap ta neke Karbi arat ke lake ning samselo lake. Pini henlo police atum dak rong arak kevangcheng pu laso aphuthak nangtum ahin pen kopi puji? Laso ahin pote lake ilitum a-customary law police nangkangdilo lake. Itum la, itum a-customary law, Karbi itum a-customary law labang ke aron nangkarkanlo lake. Lake ason ke keklem abang ke chokchedetlo. Lapen nelitum kachini ateng pote Welson Tisso si kehang lake. Si Welson Tisso kehang abang ke lake alangli tame Karbi customary law abang ke ingdipetlo. Lasi lapuson kangdipet abang abang ke lake prapjin pen rong arak atum ingsai nangji lake. Alanglitum pen pini chepaklangpon abang ke song 26 asong pensi ladak Karbi Recho ahongjai along lamhoi mane campaign along nangpali pu. Sitame pini kethekpon along abang ke song 21 atum abang ke avedet dak alam chepaklangdun ave asong theklong alang det laso aphuthak nanglitum pilo. La kadokave asong pen alangtum song 26 pensi dak lamhoi nangpalilo pu alangli alam paklanglo, seta pini alanglitum aphan thekdam longledetlo. Pini kethekdam long abang ke Welson Tisso aphan si thekdam longchotlo. Lasi alanglitum abang ke bang understanding dolo, amethang kechokche ba chepakeng melo pu ajoine si pini bang chetongdetlo ke. Jongsi alanglitum ta hala song 26 angbong pen hala song 25 atum abang ke jongsi akeheno matha pusi pini chetongdunji pulo. Seta alanglitum akeme matha si pini chetongdetlo. Ingsamjin nangpo penlo. Seta la Welson Tisso abang ke kechepameji aphan ning hanghe. Alangli aning kehang abang ke la J I Kathar aphan kopusi mane aber kebi longji ma pusi kematha. Seta alangli kematha lake chokchepiklo lake. Pini J I Kathar komatlo, rat chinilo ke di. Det longri kepejokji aphan alangli kam keklem. Kemesen akam keklem abangphu aphansi alangli lapuson akheno kemathadun ke alangli si khei ahutur cheplangdetlo. Longri ahutur cheplangdetlo. Te khei longri ahutur aphan pute itum langding nanglang ma. Alam abang ke lalu. Karbi Anglong arat pini alangliphan ning kangsamse abang chepaklang dak hanglo, nangtum theklonglo ke di. Pini J I Kathar akehai lapen itum la APHLC workers atum jongsi rat aphan pangsamse pusonte pini Welson Tisso abang ke asapso mosola ta longchom thai pu mene. Seta non abang ke J I Kathar abang nangpingkhat nangperelo. Pini APHLC a-leader atum asongja atum abang nangpingkhat nangperelo. Ingsamjinlo non abang ke nangtum theklonglo ke di. Lalu. Lasi alangli Welson Tisso aphan nelitum kipu angtum lalo. Batai batai la media athengno thangbak bi alam abang ber nangnelo. Lahelo. Pini J I Kathar alangli la kadokave alam, alangliphan karbok alam pen pini klardak pen alam longponlo tangte alangli pen kosor tekang thu pu do. Laso alam ko-an nangli chini? Labangso alam abangke lahelo prap lake amutpi alam abangke non kahuri sai nangkedokok ta ithe abangke council ta adai do. Council atum jongsi aphrang pen aron ateng dak council along selamdet pusonte pini lapuson nangplangtedetji apotlo. Lake council atum la customary law kechepangtangte, council atum la aron pini nangtum theklonglo, council along customary pini ahem do. Dei halabangso ahem pini nangtum theklongji, nangtum humri amtha hor abong si koichu. Athikpet ahokpet pen pini. Niphai thomkep tukang sai thak pilo kedeng ko alam bai. To pini alangliphan kedamtang MP election kethur ahut alangli nomination ke-file ahut pusi pu, lasi ahut alam ke mate laso achor abang Kathar pu chetongdet pu ajoine si nelitum kedamtang laso chiklo lo tarik throksi hangponlo, seta alangli election a-period amatsi alangli apor avelang recho pu alangli itum along hukum nangchehanglo. Lasi chiklo-an atarik mate a-date nangpitha pusi alangli hukum kedo pen nanglulo, chuningri longpilo, lasi pini alangli vanglo, dak nelitum recho kengrilo. Lasi alangtum aphan mane bisar ponpo alam kali, muthe itum Karbi akhei along abangke, itum ajutang along abangke, Karbi along abangke, itum ke pinso akur abangke, arloso akur tokpon ole, wala masi itum piso abangke tokpon ole pusi itum pini alangphan hangponlo, lasi ako pini pen ta itum dak cheparai ponlo, alangliphan ta pulo, lasi itum Karbi akhei along ke kur phong abangke, itum chiklo ketur ani ketur adang an ke itum ke, Karbi akhei along abangke itum ke lason abangke, iphrang abang abangke tokpon longlelo pusi pini itum arnam pharo pen, ba itum longri habe longpat habe pen kethe keding pen danglo itum pini. Laso alam si alangliphan ta itum piri ponlo. Lake itum pini alangphan kebisar pu alam kali, muthe itum Karbi akhei along abangke itum chelang dagi pusi itum alangphan hangponlo, lasi alangli ta vanglo, lasi pini itum gute arat itum Karbi Anglong ketur ani ketur adang an itum ke lasi non ke aphrang abang abangke itum ke tokpon longlelo pusi itum pini alangliphan ta thanponlo, lapen alangliphan ta pekengponnon pusi itum pini amei pen itum thanponlo. Okay. Kedamtang arni lo, neli ke dunde, itum ke seta habe atum hadak Dongka alongsi hanglo, hadak itum Karbi Hemtum alongsi hanglo. Alangli pu Ingleng akehai atum ta dolo, lasi longri kehini president lo. Amatsi alangtum si bisar ponlo, nang ta chokchelo pusi dak hangponlo, itum bisar ponlo pusi pu. Ako itum media along theklonglo. Lasi non alangphan ta itum kipu abangke lalo. Nang prang abangke abangke, nang social media along pitap ri. Nang kechokche kelele do-an seta nangtum hadak rong asar do, rong asar do, kosor no, huri no, dak chethan chimum no, lasi. Kali kelang lang alam ke dak itum election ko chiputap abangke dak rong rang vanri pusi pen itum dak arnam pharo pen ba recho pen ta pini amei pen itum pangdak ponlo abangke. Longri habe do, lapen hadak itum achom asar do, rong asar do, asar do, lapen itum hadak alangtum si bisar ponlo abangke, itum rong rang abangke vanvelo labang pusi itum vanri pusi men pulo. Lasi hadak kopine alam chepho dokok tahai. Lasi seta lake ha rong asar do, rong asar along le chebisar ron pusi itum pulo. Pini alangli lason isi alam ke je le rok pulo lake itum bisar kokpo. Lake jongsi hadak isi alam rong asar, rong asar habe atum along pelele mat direct itum la Supreme Court along nangli rok pulo lake bisar kokpo labang.